Nyob zoo txog rau tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj muam hmov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham pem txog me ntsis, hais txog ntawm tub ceev xwm nyob rau lub sij hawm tam sim no. Xws li lub sij hawm tam sim no nyob rau txhua txhia qhov chaw kuj muaj ntau pab ntau pawg los yog ib txhia nom tswv theem siab, lawv kuj tau txiav txim siab thiab hais tawm txhua nrho rau txhua txhia qhov chaw hais tias tsis xav pub kom muaj tub ceev xwm, los yog yuav muab tub ceev xwm txo nyiaj los yog rho tawm ib nrab. Mas tus yuav hais li cas los muaj tag nrho na. Peb cov niam cov txiv cov coj noj coj ua los yog cov nom cov tswv Hmoob, peb kuj muaj coob leej ntau tus uas nws kuj tawm lub suab tias xav kom muab cov tub ceev xwm no rho tawm ib nrab los yog txiav nyiaj es kom txhob yuav coob coob. Kuv xav hais tias tej zaum qhov no nws ib qho yuam kev lawm. Ho ntawm cov neeg tawv dawb thiab cov neeg tawv dub kiag los ib nrab lawv kuj pom zoo no thiab. Lawv kuj hais tias tsis xav them nyiaj ntau rau cov tub ceev xwm, muab rho tawm ib nrab los yog txiav lawv cov funding cov nyiaj txiag ntawd. Tiam sis kuv tus kheej no mas kuv ho xav no na, kuv ho xav tias peb niaj hnub no peb noj tau nyob tau los yog yeej vim yog muaj tub ceev xwm xwb. Kuv tseem xav kom peb muaj tub ceev xwm coob tshaj qhov no ib npaug ntxiv na kwv tij. Nej puas paub hais tias yog hais tias thaum twg peb tsis muaj tub ceev xwm na, ces peb yeej muaj teeb meem txhua lub sij hawm xwb na, nyob tej lub teb chaws no na. Cov tib neeg uas nws tsis nyiam kom muaj tub ceev xwm ces cov neeg phem xwb na. Cov neeg quav yeeb quav tshuaj, cov neeg niaj hnub mus ua teb xas ua lwm kab lwm yam txhaum kev cai xwb na. Cov neeg phem mas luag thiaj tsis nyiam tub ceev xwm xwb os. Ho luag cov neeg zoo mas luag yeej nyiam tub ceev xwm xwb na. Vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Rau qhov tias tub ceev xwm no, yog peb tsis muaj tub ceev xwm los mus tiv thaiv peb txhua txhua lub sij hawm ces txhua txhua lub sij hawm peb yeej muaj teeb meem tas mus li xwb. Thaum tub sab tuaj tsoo koj vaj koj tsev, koj yuav hu rau leej twg? Thaum tub sab tuaj dawj koj tsheb lawm, koj yuav hu rau leej twg? Yog muab tub ceev xwm rho tas lawm, thaum ntawd koj hu los tub ceev xwm tsis tuaj lawm, tub ceev xwm tsis xav ua lawv tes dej tes num lawm, ces peb yuav tig rov qab mus rau li uas yav ntuj puag thaum ub, thaum teb chaws Amelikas nyuam qhuav tsim muaj teb chaws Amelikas no. Es nej twb pom hais tias lawv ua cov nam qub qub puag thaud mas cov tub ceev xwm tseem tsawg mas laib cowboy mas caij nees mas poob vaj poob tsev poob tus ub tus no xwb na. Ces peb tsis muaj tub ceev xwm coob npaum li coob tau ces peb lub neej yuav tig rov qab mus rau qhov ntawd. Tab sis niaj hnub no na, peb twb muaj tub ceev xwm coob npaum no, peb tseem muaj tub sab npaum li no na, tseem muaj neeg dawj tsheb npaum no, tseem muaj neeg sib ntaus sib tua npaum li no, tseem muaj neeg poob neeg npaum li no, tseem muaj leej twg dawj vaj dawj tsev npaum li no na, es tub ceev xwm twb tsis txaus na. Es sawv daws ho xav hais tias kom muab cov tub ceev xwm no rho tawm tas ib nrab thiab txiav tej fund, txiav nyiaj txiag. Kuv xav tias qhov no mas tej zaum nws mus tsis tau na, kuv xav. Phab Democrat mas lawv xav li no na. Tiam sis kuv xav tias kuv tsis nyiam lub tswv yim na. Kuv nyiam kom muaj tub ceev xwm xwb na. Vim li cas kuv hais thiab? Yog peb muaj tub ceev xwm coob npaum li coob tau ces tsis muaj tub sab tub nyiag li npaum li niaj hnub no thiab. Thaum twg koj toob kas dab tsi koj hu kiag xwb tub ceev xwm tuaj nrov rhe tam sim ib pliag xwb na. Yog koj yog ib tug neeg zoo lawm ces koj yeej tsis ntshai tub ceev xwm li na. Koj yuav tsum nyiam tub ceev xwm xwb na. Tub ceev xwm tsis yog tias nws phem tas tus na, tus phem thiaj phem, tus zoo thiaj zoo xwb os. Koj ntsib tus phem ces nws phem xwb na. Tsis yog dawb, tsis yog dub, tsis yog Hmoob, tsis yog Mev, tsis yog Suav li na. Thiab tub ceev xwm nyob teb chaws no nws twb tsis zoo li tub ceev xwm lwm lub teb chaws es yuav khuj hij koj nyiaj, Nws nplua koj tom yav kev yav ncua, nws kom koj muab nyiaj npaum ub npaum no na, nws tsis muaj thiab no na. Luag ua luag txoj hauj lwm xwb na. Koj tsis txaus siab mas mus hais tom xam xwb na. Xam tso koj dim ces dim dawb xwb na, xam koj them ces koj them xwb na. Tus tub ceev xwm zoo mas yog nws txhom koj mas nws yeej tws koj xwb. Nws hais tias lwm zaus koj txhob ua li no na no koj xwb na. Yog tus phem ces nws sau ticket rau koj xwb. Kom nco qab ntsoov li ntawd. Tiam sis mas yog thaum twg koj muaj teeb meem kiag koj hu kiag, muaj tub sab lawm, muaj teeb meem li no na, tib pliag xwb tub ceev xwm tuaj txog na. Yog peb tsis muaj tub ceev xwm mas huab yuv, nyob teb chaws no yog teb chaws vam meej, peb txhua leej txhua tus muaj riam muaj phom, yuav cia peb tiv thaiv peb tus kheej xwb mas ua yuav peb niaj hnub sib tua xwb lauj. Kuv los muaj phom ib yam thiab lauj. Kuv phom mas ntau li ntau, txog 10 tawm rab xwb kuv cov na. Tiam sis yeej vim yog peb muaj txoj cai, peb muaj tub ceev xwm ces peb cia tub ceev xwm lawv ua lawv txoj hauj lwm xwb rau peb xwb. Es sawv daws ib txhia ho hais tias tsis nyiam tub ceev xwm no ho tsis nyiam tau li cas? Txawm yog peb tsis muaj tub ceev xwm ntag, peb cov tab laj Hmoob tej thiaj raug dub tsoo ua lwj ua liam ntag. Yog peb muaj tub ceev xwm ces twb tsis raug tsoo. Tej tab laj loj uas sawv daws pom rub muab tsoo muab hlawv khub nyiab tag li ntawd na, ces twb tsis muaj tej no. Yeej vim yog peb tub ceev xwm tsis txaus los es thaum muaj teeb meem zoo li no ces tub ceev xwm tsis tuaj los ces tub ceev xwm nws mus ua hauj lwm, nws mus tiv thaiv qhov loj loj qhov tseem tseem ceeb xwb los ces tej qhov me no thiaj li raug dub tsoo dub hlawv tag nrho li lauj. Es ib txhia niam ib txhia txiv ib txhia phooj ywg tseem ho tias lawv tsis nyiam tub ceev xwm es kom vote los yog tawm suab es rho tawm ib nrab los yog rho tawm coob npaum li rho tau los yog tsis nyiam kom muaj tub ceev xwm es cia yus mam ua yus tus kheej, yus ua cas ua tau. Yog cia peb ua peb ces peb niaj hnub sib tua xwb tiag, koj nyob koj khej kuv nyob kuv khej xwb ces leej twg tua tsis tau leej twg khej ces neeg niaj hnub sib tuag xwb mas. Peb twb muaj tub ceev xwm nruj npaum li no peb twb tseem muaj teeb meem tam sim no npaum li no na. Thiab nej twb pom tias tam sim no muaj ob tug dub na, lawv muab dai caj dab tuag nyob California na. Txawm yog tsis muaj tub ceev xwm txaus thiab muaj cov neeg phem ua li no, yog muaj tub ceev xwm txaus ces twb tsis muaj zoo no. Yeej muaj ib txhia tub ceev xwm mas yeej phem, tsis yog kuv hais no mas kuv tsis yog hais tias zoo tas tus na, tiam sis tus phem thiaj phem xwb na, tus zoo thiaj zoo xwb na. Kuv ua neej laus li no na kuv yeej tsis tau tau ib daim ticket li os. Kuv yeej raug nim no pull over tsib rau zaus thiab no mas, tiam sis mas kuv tsuas raug tws nkaus xwb na, koj txhob ua li no na no kuv xwb na, tiam sis kuv yeej tsis tau pom qhov kuv ua txhaum thiab os. Tej zaum lawv kuj txhom ncaj yus yuam kev xwb thiab, los kuv yeej so proud hais tias yog muaj tub ceev xwm thiab no, peb thiaj nyob tau kaj siab lug no. Yog tsis muaj tub ceev xwm mas ces peb tsav tsheb mus nram downtown li mus ze tom dub zos xwb ces dub yeej muab peb pub xwb mas, dub yeej muab peb nyem cov pas xwb mas. Kuv mas kuv lub suab mas kuv vote hais tias peb yuav tsum muaj tub ceev xwm coob npaum li coob tau no xwb. Rau kuv yog tus neeg zoo ne, kuv tsis yog tus neeg uas tsim kev kub ntxhov nyiam quav yeeb quav tshuaj ua no ne. Yog nej cov nej nyiam quav yeeb quav tshuaj, nyiam haus dej haus cawv haus npias, nyiam ua tub sab tub nyiag ces nej yeej nyiam kom tsis muaj tub ceev xwm mas. Tiam sis peb nyob tsis tau lub neej zoo li no na kwv tij. Peb nyob tau los peb tej poj niam me nyuam nyob tsis tau na. Peb hais tias peb keej peb tiv thaiv peb kheej tiam sis peb poj niam me nyuam lawv tiv thaiv tsis tau lawv tus kheej na. Tam sim no nej twb pom txhua txhia qhov chaw txhua txhia lub nroog dub pub tej poj niam me nyuam, dub xav ntaus leej twg ces ntaus na, vim tsis muaj tub ceev xwm txaus ne. Peb twb muaj tub ceev xwm txaus mas dub tseem phem mus no mus. Yog peb tsis muaj tub ceev xwm txaus mas haj yam phem tshaj qhov no na. Xws li nej twb pom case uas nyob rau Georgia ntawd es ob tug tub ceev xwm ntawd tua tus dub tom parking lot na. Tias qhov zoo no kuj, koj muab saib ces tub ceev xwm yeej tus txhaum thiab. Case no na, ib yam nkaus li tus dub pem Minnesota thiab os. Vim rau qhov tias thaum nkawd txhom tus dub ntawd ua cas nkawd tsis mos kom tau, Tus dub ntawd yog neeg phem thiab na. Ces kuv tias dub tuag li tsis yog thiab na, vim rau qhov nkawd twb hais dub zoo zoo xwb na, es dub tsis txaus siab kuv cia xauv tes. Thaum nkawd xauv dub tes ces dub nti ua lim ua loj, dub tseem muab nkawd rab phom fais fab coj los tua nkawd thiab los. Es nkawd tua tus dub ntawd no ces nkawd txhaum thiab no. Tiam sis qhov nkawd txhaum na vim rau qhov tus dub khiav lawm nkawd tua tawm tus dub nraub qaum mus ne, ces qhov no qhov nkawd txhaum 100 percent ne. Ces txawm tus me nyuam yaus saib xwb los yeej paub tias nkawd txhaum thiab ne. Yog li no qhov no thiab, ua rau qhov tias muaj teeb meem na, vim rau qhov muaj ib co tub ceev xwm mas nws tsis xyuam xim, nws tsis paub qhov siab qhov qis ne, nws mus kawm los nws tsis ua li qhov nws kawm thiab no. Yog no tim ob tug tub ceev xwm xwb, tus thawj coj tub ceev xwm los raug nco tawm ib yam nkaus thiab no ne. Ces tam sim nyob rau xeev Georgia ne, nyuam qhuav kiag no xwb lawv twb muaj li 20 tawm leej, 21 leeg los 20 tawm leej ntawd, nws cia li la tawm nws txoj hauj lwm, nws tsis kam ua tub ceev xwm na. Vim rau qhov peb muaj cov neeg phem no coob npaum li no ne. Ces peb ua peb tes dej tes noog los peb mag txhaum, peb mag nkuaj, peb tsis ua los peb mag nkuaj. Lawv xum tawm xwb, yog thaum tub ceev xwm tawm tag lawm na es tsis muaj tub ceev xwm na, peb yuav ua cas no na? Peb cov neeg dub hauv no haj yam yuav raug tsim txom lauj. Peb tawm rooj xwb mas qhov twg los tsheej, qhov twg los tsheej fuck Chinese xwb na. Tam sim niaj hnub no xwb mas peb txog qhov twg los twb tias fuck Chin, fuck Chinese xwb na. Dub yeej tsis nyiam peb na, dawb los yeej tsis nyiam peb na. Qhov peb nyob tau, peb nyob tau los ntawm txoj cai xwb na, tub ceev xwm xwb na. Peb no nyob tau los ntawm tus tub ceev xwm zoo xwb na. Tus tub ceev xwm phem ces peb nyob tsis tau nrog thiab na. Tiam sis mas nws muaj nws txoj cai nyob ntawd, tus zoo yeej zoo, tus phem thiaj phem, tus nkhaus thiaj nkhaus xwb. Tus phem ces cia nws mus raws nws txoj kev phem, tus zoo ces cia nws nyob pab tib neeg no xwb na. Niaj hnub no peb sawv daws, peb cov uas mus tshawj yom, mus Vajtswv yom, peb twb hais tias Vajtswv mas Vajtswv tsis nyiam tus neeg phem. Vajtswv yuav tus neeg zoo zoo xwb os thiaj tau mus nyob rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej na. Yog no ib lub teb chaws los luag ib lub teb chaws lawm, luag yeej xav kom muaj cov neeg zoo zoo nyob rau lub teb chaws xwb, luag tsis xav kom muaj cov neeg phem thiab na. Luag thiaj tsim muaj tej tub ceev xwm los mus tiv thaiv na. Los yeej vim yog tias tib neeg lub siab lawm na, es ua tsis tau li sawv daws xav xwb na. Mas yog no kuv lub siab xwb mas kuv xav kom peb sawv daws yuav tsum vauj tias yes, peb yuav tsum muaj tub ceev xwm coob npaum li coob tau no xwb na, los mus tiv thaiv peb na. Tsis yog tiv thaiv kuv, tsis yog tiv thaiv koj, tiam sis mas tiv thaiv yus tej poj niam me nyuam. Poj niam me nyuam tsis paub qab hau si na, es kom muaj tub ceev xwm coob npaum li coob los mus tiv thaiv. Meb tas yus tus txiv neej yawg laus kiag yus twb tiv thaiv yus tsis tau tus kheej na. Yog no tej poj niam me nyuam ne, es tsis muaj tub ceev xwm li lawv tiv thaiv tau li cas? Tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv ne, dub thiab dawb xav ntaus ces xav tsuj ces tsuj xwb, yog thaum peb tsis muaj tub ceev xwm na. Tej poj niam mus ua laj ua kam ne, xav mas dub qub dub cib, dub chua hnab, dub khuj hij, koj hu tub ceev xwm tsis tuaj lawm, ntev ntev luag mam tuaj xwb na, los luag tsis xav ua luag txoj hauj lwm thiab na. Yog no mas kuv xav tias kom peb sawv daws, kuv ua noog peb sawv daws thiab seb nej ho xav li cas, nej ho puas xav li kuv xav thiab na. Mas ntawm kuv tus kheej xwb ces kuv xav tias peb yuav tsum muaj tub ceev xwm coob npaum li coob, peb thiaj ua tau neej nyob teb chaws Amelikas no. Tsis li ntawd ces peb muaj phom txhua tus no peb niaj hnub sib tua xwb mas. Yog li no, hnub no kuv muab lub ntsiab lus los tham txog ntawm cov niam txiv kwv tij neej tsa tej suab uas tawm nyob rau saum huab saum cua hais tias, ib txhia hais tias tsis pub muaj tub ceev xwm ntxiv lawm, tsis yuav tub ceev xwm. Ib txhia hais tias rho tub ceev xwm ib nrab tawm es yuav ib nrab xwb, yuav tsawg xwb na. Es kuv lub siab xav ces kuv thiaj los hais tawm tias kuv tus kheej kuv nyiam kom muaj tub ceev xwm coob npaum li coob tau no xwb na. Tus twg zoo peb yuav nws, tus twg phem peb ncaws tus ntawd tawm no xwb na. Kuv tus kheej mas kuv xav li no xwb os, es seb nej sawv daws puas xav li kuv xav thiab. Es kawg no thov kom peb cov niam cov txiv sawv daws ua qhov twg los yuav tsum ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas. Es yog tias thaum twg lawv phav Democrat no na, lawv los yeej kiag lub rooj na, es lawv muab cov tub ceev xwm rho tag na, ces peb tej poj niam me nyuam ces yeej mus laj mus kam los peb yeej txhawj txhawj na, mus los peb yeej txhawj txhawj, los txog tsev mas peb thiaj mam zoo siab xwb thiab os. Peb tej kiab tej khw, tab laj Hmoob tej ntawd na, dub yuav tsoo thaum twg los dub yeej tsoo, hu los tub ceev xwm tsis tuaj los tsis muaj tub ceev xwm txaus na, ces haj yam muaj kev nyuaj siab tuaj na. Ces thaum nej tua dub ces nej mus nyob nkuaj thiab os thaum ntawd na. Nco qab ntsoov ntawd na. Txuas ntxiv no mus kuv yuav tham me ntsis txog ntawm tus kab mob corona 19 no seb tam sim no zoo li cas lawm. Xws li nyob tam sim no mas kev kub ntxhov muaj ntau tsav ntau yam kawg nkaus li nyob rau lub qab ntuj khwb no. Txij li thaum sawv daws tawm tsam los mus txog tam sim xwb mas tus kab mob corona no mas nws nce siab kawg nkaus li na tam sim no na. Tam sim no xwb nyob rau qab ntuj khwb no xwb nws twb nce muaj 8,12,565 leeg, ho cov tib neeg ho twb tau tuag lawm yog 439,050 leej. Qhov no kuv yuav muab hais rau nyob teb chaws Amelikas xwb na. Txij kiag thaum tawm tsam es muaj tej teeb meem los xwb mas tus kab mob no nce siab heev li lawm, haj yam huam sai tshaj plaws npaum nkaus li ntuj los nag es dej huam xwb na. Tam sim no nws teb chaws Amelikas nws twb nce kiag mus ua 2,182,950 leej na. Ho cov tib neeg uas tau tas sim neej yog 118,283 leej lawm. Yog li no nyob rau tom nkuaj los tsis muaj nkuaj kaw peb cov neeg thiab na, vim rau qhov cov neeg phem no coob dhau, tawm tsam coob dhau ces cov tub ceev xwm txhom coj mus kaw tau los tsis muaj chaw rau cov nkuaj, los puv tag li tsis muaj chaw rau neeg thiab. Ho tam sim nyob rau tsev kho mob los tsev kho mob puv tag tsis muaj neeg rau, tsis muaj chaw rau cov neeg tau tus kab mob no thiab. Yog no tam sim no mas txhua tsav txhua yam nws phem tag li na. Es thov kom peb cov niam cov txiv sawv daws nyob yuav tsum tau ceev faj yus tus kheej, nyob hauv vaj hauv tsev. Yog thaum tsis muaj tub ceev xwm lawm ces thaum ntawd ces peb haj yam yuav muaj kev phom sij, haj yam muaj kev puas tsuaj loj tshaj. Kab mob los haj yam yuav coob na tam sim no na. Es yog li no kuv los ntsib peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg li no xwb. Es thov kom peb cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus xwb. Kuv thov ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na uas nej pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv txawm tuaj koom nrog nej tsis cuag ncua los qhov no nws tsis yog kuv yuav los ua kom kuv tau ib pob nyiaj, kuv tsuas los ua ib tug YouTube tseg rau ntawd hais tias los xyaum ua kom lwm hnub kuv so hauj lwm lawm, es kom kuv muaj ib tug nyob ntawd kuv so hauj lwm lawm ces kuv mam li los mus khiav no xwb. Ho tam sim no ces kuv tseem ua hauj lwm thiab ces kuv muaj ntau tsav ntau yam ua ces kuv tsis tshua khoom los mus ua. Yog li no ntev ntev kuv thiaj mam los ua ib qho me me no tso hauv kom muaj ib qho clip me me rau hauv xwb. Thov ua cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws tsaug, es nej ho pab subscribe rau kuv thiab. Tej zaum kuv yuav hais tsis zoo npaum li nej sawv daws los qhov no yog qhov kuv xav hais tias cia kuv tsim ib qho mus kom muaj ib qho tseg lwm hnub kuv so hauj lwm lawm, es kom kuv muaj qhov pib tau lawm, es thaum ntawd kuv mam li ho los mus nrhiav lub sij hawm los mus hais txhua txhua hnub rau peb, koom nrog peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Es kawg no kuv thov huab tais tswv ntuj foom koob hmoov rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, cov me nkauj cov me muam cov me phooj cov me ywg, cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo, mus laj fab los kom tsis ntsib hlua dawm tes, mus thoob fab los kom tsis ntsib hlua dawm taw na. Es kom peb mus txog qhov twg los kom peb txhob nphav txog tus kab mob COVID-19 no na. Es thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.